الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، АллахӀа йоах Къуръан чу, أستعيذ بالله: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. АллахӀа толамаш даьха долаш дола денош, АллахӀа толамаш даьха йолаш йола ханаш, уж белхаш, Даьла оагӀорахьа долаш дола хӀаман лерхӀам баь волаш вола саг, цо цунна лерхӀам бар, из Даьлах кхерар белгалонашта юкъера белгало я. ХӀана аьлча, شعائر الله яхар малагӀа да? АллахӀа гучахь Даьла дин доаккхаш белгалдаьха долаш дола хӀамаш да уж. Масала, Къуръан доссадаь болаш бола мархий бутт, къаьстта Лайлатул-Къадри бийса, ГӀурбан Ӏид, мархий Ӏид. Вот уж мо долаш дола белхаш, царех Дала толамаш даьха йолаш йола моттигашта юкъера моттиг я, пайхамар ваьде, цу юкъе чудоагӀачарех да. Цудухьа шке хьажола бетта къаьстта лерхӀам белаш яхаш дола маӀанашта юкъе чулоацаш хилац. Цудухьа шке хьажола бутт боккха бутт ба, хьажола бутт база бутт ба. Къаьстта ер хьажола бетта хьалхара доагӀаш дола ер итт ди чӀоагӀа деза денош да. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله سبحانه وتعالى من هذه الأيام. Укх шера юкъе цхьа ди ма дагӀац шоана, АллахӀа укх деношка чул Ӏамал дукхагӀа езаш. Укх деношка чул Ӏамал дукхагӀа Дала маьл луш цхьаккха денош дагӀац шоана, яхар да из. ХӀана аьлча, дӀа фуннагӀа тӀа хӀама АллахӀа дукха деза яхачун маӀан фуд? Цу хӀаман АллахӀа чӀоагӀа боккха маьл лу яха маӀанашта юкъера маӀан да. Ер гӀурбан бетта хьалхара итт деношта юкъера итт ди да из. ТӀаккха укх деношка бусалба саг даим ше мел даь долаш дола воча хӀамах тоба даь, дехке а ваьнна, нахах шийна хоттаденна хӀама дале, нах къинтӀера баьха, Ӏоасал ший дегӀах йоалле, Ӏоасал дӀа а яьккха, Ӏибадат кӀалдита дале, Ӏибадат юха хьаметта а оттадаь, бусалба саг юха метта отта, декхар волаш дола денош, дӀахо дӀахьош бола наькъах вохам боацаш, хӀана, укх деношка хьо метта воагӀе, АллахӀа дикагӀа къоабалвергва хьо, АллахӀа дикагӀа гешт дергда хьона, хӀана аьлча, التائب من الذنب كمن لا ذنب له, аьнна къамаьл доагӀа Ӏаламнаьха цӀерагӀа. Къинойх тоба даь волаш вола саг къа ца даьр баргга ва шоана. الندم التوبة, ше даьча воча хӀамах дехке валарах оал шоана тоба. Дехке ваьнна вале, тоба даьчарех ва хьо, Везан Даьла, Ӏа ма де ма аьннадарий сога ер хӀама, даьд хьона аз, Везан Даьла, харцахьа даьд аз ер, яхаш дола уйла хьа дега чу Ӏочуэтта, Даьла, кхы дергда-м дац хьона аз ер, сайна мога а могаш, яхаш дола уйла хьа дега чу хьаэтта яле, тоба цох оал. Тоба цох оал. Цудухьа шке укх деношка бусалба саг соввала веза, къаьстта тасбихьаш дукха яха еза. أكثروا من قول لا إله إلا الله، لا إله إلا الله дукха яхалаш. 1000 яха дийнахьа дукха яц, 1000 дукха дац. أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم дукха яха. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم дукха яха. ХӀана аьлча, ИбрахӀим-пайхамаро даь васкеташта юкъера васкет да из. Даьла йолча сигала ваьккхача бус. Даьлаца къамаьл даь, АллахӀа вахьи даь, юхавоагӀаш хана ворхӀлагӀча сигален: хьай умматага сога салам-моаршал алалахь, ялсмален чу яьсса моттиг дукха я хьона, лаьтта цӀена да хьона, га дӀае моттиг дукха я хьона, уж гаьнаш дӀае алалахь царга, уж гаьнаш дӀаювш дола хӀама, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم дукха яхар да хьона. ШоллагӀчар: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, аьннад цо, йоах. Уж шаккхе дукха яха, гаьнаш дӀаера яха маӀан фуд цун? АллахӀа боккха маьл лургба хьона, АллахӀа ялсмале чувохийтаргва хьо, уж дукха яхе яха маӀанашта юкъера маӀан да цун. Салот дахар Даьла Элчанна, صلى الله عليه وآله وسلم, Элчано йоах: من صلى علي مرة صلى الله عليه عشرا. Цкъа сона салот диллача сага Дала иттаза салот дилларгда. Аз цунна салот дилларгда, Даьла малейкаша цунна салот дилларгда. Дала хьона салот дилла яхаш деший маӀан фуд? АллахӀа боккха къахетам ба. АллахӀа цкъа хьона къахетам баьчул тӀехьагӀа журах вогмача ва хьо, дина вогмача ва хьо, даим ялсмале ма йий хьона. ТӀаккха Даьла Элчан салот дукха дай, дукха яхар, сона шийна салот дукха яха, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха къаьстта укх бетта чухь, укх 10 дийнахьа юкъе хьадоагӀаш Ӏарафат ди да. Ӏарафат дийнахьа къаьстта фийла хила веза, ийслагӀа долаш дола ди да из. Кхоана гӀоргда яхаш ханашла хьалхара ди да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «صيام عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». Ӏарафат ди кхабар дий, йоах Пайхамаро. Из ди кхаьбача сага Даьла духьа хьалха дӀадахача шера е тӀехьа тӀадоагӀача шера е цу шин шера цо мел даь дола къинош каффарат да яхаш, из ди кхаьбача сага хьал. Цхьа ди кхаьбача сага шин шера Ӏа даь дола къинош АллахӀа каффарат да хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХьатӀадоагӀача шера каффарат да яхаш да ший маӀан фуд? Даьла духьа из ди кхаьба хьо вагӀаш вале, хьогара вицвенна а ца ховш а, кӀеззига шайтӀа котдаьнна, дегӀ котдаьнна, дуне котдаьнна, хьогара хьайоалаш мел йолча Ӏасалий, из Ӏасал АллахӀа дӀаяздеш хургьяц хьа яха маӀан да тӀакхира. МаӀан да цун, чӀоагӀа боккха къахетам ба из наха хьийша. Къаьстта из ди кхабар, из ди кхабар. Из кхаба долаш волаш, могаш хана кхаьба волаш, из кхаба вӀаштӀехьа ца а доалаш вагӀачоа-м, из кхаьбачоа маьл хургба, из кхаьбачоа маьл хургба цунна. Лазара наькъа тӀа дале, къоанала наькъа тӀа дале. Къаьстта доагӀаш дола Ӏийд денош. Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: «من أحيا ليلتي العيد لم يمت قلبه يوم تموت القلوب». Ӏийд бийсаш дийна волаш вола саг, йоах, Даьла хьоахавац. Ӏийд бийсаш дийна йолча сага дегамаш довргдац цун, наьха дегамаш деча дийнахьа. Цун маӀан фуд? Иман довргдац, иманах вохаргвац из. Даьла везар дӀадаргдац цун дега чура, Даьла хьоахаварах вохаргвац из, боккъала из дийна елаш. Из бийса дийнаяр са хиллалца вагӀа, эггара дикагӀа дола хӀамаш тӀакхира хӀама да, эггара кӀезигагӀа дола дакъа. Маьркӏажа ламаз жамаӀатаца даь, пхьера ламаз жамаӀатаца даь, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца даь. Маьркӏажа ламаз жамаӀатаца даь, пхьера ламаз хиллалца Даьла хьоахаваь, тӀаккха пхьера ламаз даьр а, бийса дийначун юкъе чувоагӀа. Но аханел дукхагӀа бийса дийнаяр ва из, йоах дукхагӀа болча Ӏаламнаха. Аханел дукхагӀа бийса дийна еза Ӏа, йоах, бийса. Масала, маьркӀажа ламаза, Ӏуйра ламаза юкъера сахьаташ Ӏа а диста, аханел дукхагӀа, ах сахьат дукхагӀа хинна а, مُعظم الليل оал цох. Вот, иштта из бийса дийначоа хаьдда я маьл хургба, дӀахо цхьа дакъа лаьцачоа из а маьла юкъе чувоагӀаргва. А тӀаккха доагӀаш долаш дола Ӏийд ди, цох يوم الحج الأكبر оал, боккхагӀа долаш дола хьажол шийна чу латташ дола ди. Из ди АллахӀа Къуръан чу белгалдаьккха, кераста нах шийх дӀахоадабар да белгалдаьккха денаш тӀакхира ди да из. Къуръан чу АллахӀа йоах, أستعيذ بالله: «أذان من الله ورسوله يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله». АллахӀа дӀакхайкадеш дола кхайкарал да шоана ер, хӀанзчул тӀехьагӀа къемат шу дац ца йоах Дала. ДоккхагӀа дола хьажол латта дийнахьа, Ӏийд дийнахьа аз даь кхайкарал да ер, Даьла Элчано даь кхайкарал да ер, Даьлеи Даьла Элчеи кераста нахах дӀахаьда ва шо, Дала лорадолда вай. ХӀана аьлча из АллахӀа хам хьабаь болча денаш тӀакхира ди да из, доккха ди долга хьакхайкадеш денал да. Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: цу дийнахьа бусалба саго еза Ӏамалаш тӀакхира цхьа Ӏамал хӀама ергьяц шоана, أفضل من إراقة الدم, гӀурбан урс хьакхарал дезагӀа долаш дола Ӏибадат да цу дийнахьа цхьа саго хьадаь дац. Даьла кхы параз ламаз дӀаденна яхаш да-кх из, хӀара дийнахьа доагӀа кхы параз ламаз-м, цул дезагӀа долаш дола Ӏибадат цхьа саго хьадергдац денна бусалба, хӀана аьлча, хьатӀавена цхьан саго: «يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟» Эггара дезагӀа долаш дола Ӏибадат малагӀа дар да, Даьла Элча? АллахӀа эггара дукхагӀа деза Ӏибадат малагӀа дар да? АллахӀа сона эггара чӀоагӀа маьл лургбола Ӏибадат малагӀа дар да, я РасулаллахӀ, аьлча, «الصلاة لأول وقتها», ха ма хиллалгахьа Ӏа деш дола кхы параз ламаз да хьона, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цул чӀоагӀагӀа-м АллахӀа хьона маьл лургдолаш дола цхьа Ӏибадаташ тӀакхира Ӏибадат дац. ХӀана аьлча, «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن», йоах Пайхамаро, Ӏа дийнахьа деш дола кхы ламази, Ӏа хӀара кӀира деш дола рузба ламази, хӀара шера доагӀаш бола мархий бутти, цу юкъе Ӏа даь дола къинош отташ дӀадоахаш да шоана, уж хӀамаш лораделаш, уж доккхагӀа долаш дола Даьла параз тӀакхира параз да. Из дӀадаьнначул тӀехьагӀа, е гӀурба ламаз, гӀурба дар. Цудухьа дуккхача Ӏаламнаха йоах, наха дӀадала дезаш декхар доацаш, дезал чу баха фусам йолаш, царна тӀадувха барзкъа долаш, денни бусси царна баа кхача а болаш, гӀурбан урс хьакхал хӀама совдаьнначун бокъо яц цунна гӀурба ца деш Ӏе. Параз дац из, дукха мел болча Ӏаламнаха суннат да аьннад, суннат да из, дезагӀа дола суннат, боккха суннат да из. Ӏабдуллахь бин Ӏумар яхаш Элчан асхьабех саг ва-кх, цунна тӀа а вена цхьан саго аьлар, йоах: «Я имам, Ва Ӏабдуллахь бин Ӏумар, из гӀурбата урс хьакхар, أواجب هي أم سنة, парз да из е суннат да из? Цига цо аьлар йоах: ضحى رسول الله والمسلمون. Пайхамара гӀурба дора, бусалба наха гӀурба дора. ШозлагӀа хаьттар цо йоах, аз парз да, суннат да яхар аз. Цар гӀурба даьр хов сона. Хьа хьаькъала могаш воацаш ва хьо, аьлар цо йоах. Даьла Элчано гӀурба дора, пайхамара асхьабаша гӀурба дора яхаций аз хьога? Кхоачам ба хьона из йоах. ХӀа, Далла парз дий, суннат дий кхы яха дезаш вац хьо. Цхьа гӀурбан шу дӀадахийта дац хьона Даьла Элчано, цун асхьабаша гӀурба ца деш, тӀаккха доккха долаш дола Ӏибадат тӀехьара Ӏибадат. Деза дола Ӏибадаташ тӀехьара Ӏибадат да из. Дуккхача Ӏаламнаха-м цох гӀурбан бежан хьаэца, устагӀа хьаэца, дакъа отта, газ эца аьттув боаца а боацаш, вале, котам йийна, москал йийна, Ӏа цӀий даьккхача цу юкъе гӀоргва хьо аьнна. Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса ва из аьннар. Къеча наха, Даллахь, устагӀа бу болаш ва хьо хилча, вӀаштӀехьа дац хьа из бе, амма да котам йийна, москал йийна, боабишка йийна, гӀаж йийна аьттув бале, урс хьахьакхе Даьла духьа йийча, маьла юкъе чугӀоргва хьо аьнна, цар дийна жопашта тӀехьа жоп даьхьана, цу дийнахьа цӀий Ӏодахийтарал дезагӀа долаш дола Ӏибадат хьадергдац хьона, Адам тӀехьенах вола саго, пайхамара аларо, صلى الله عليه وآله وسلم. Къуръан чу АллахӀа белгалдаьккха да гӀурбан урс хьакхар, пайхамарга йоах Дала: إنا أعطيناك الكوثر. يا رسول الله، يا محمد, аз хьона Кавсар деннад аз хьона. Кавсар яхар фу яхар да яхача, мел хайтта жоп деннад Ӏаламнаха. Къуръан деннад аз хьона яхар да из йоах. Аз е ислам деннад хьона яхар да из йоах. Аз е шариӀат деннад хьона. Аз доккхий дикаш даьд хьона. Аз хьа уммата гешт деш дола, маьлаш совбоахаш бола доккхий дикаш даьд хьона. Аз дай шариӀат деннад хьона яхар да из йоах. Но амма бакъда керттера дар ши жоп да Ӏаламнаха денна. ЦаӀ Элчано ше йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, аль-Кавсар яхар хьаст ба йоах. Дала шийна бенна болаш бола хьаст ба из. Масийтта бетта бахьал, масийтта километр бӀаьха болаш, масийтта бӀаь километр бӀаьха болаш, сигалара седкъий миссел тӀалатташ пхьийхаш йолаш, цу чу доадаш дола хий шурал кӀайгӀа, мозал мерзагӀа долаш, цкъа цох хий къуьгбаь волча сага хьогал яхаш йола хӀама кхы кхоалагйоацаш бола Дала сона бенна хьаст ба, аз хьаст беннаб хьона йоах Дала. Суртен дехьавалехь хургба из пайхамара хьаст. Цу дӀа хьаста юхе хьежаргва шун кӀаьнк Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамара наькъаца дӀавахар мара цу хьаста тӀа а ваха, цу хий моллагӀа дац, пайхамара наькъа тӀа дӀаваьнначоа из хий моллагӀа дац. Керастаха-м хаьдда юстара боахаргба, хӀана аьлча бе йоахаргба, жожагӀатен шод мажа йолаш малейкаш латт шоана, хьаста хьатӀавоагӀача метташка, цу наькъа тӀара Ӏоваьнна волаш вола саг хьаста хьатӀавитаргвац шоана пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ШоллагӀчар йоах, аз йоккха тӀехье еннай хьона яхар да из. Аз хадагйоацаш йоккха дукха дезал беннаб. ХӀана аьлча дӀа аз аят чакхдоалаш хинна, цига хьадеш дола къамаьл, из шиъ шоайла хоттаденна да йоах цар. ХӀана аьлча: إنا أعطيناك الكوثر, аз шортта дезал беннаб хьона. فصل لربك وانحر, гӀурбан дийнахьа Ӏийд ламаз де, гӀурба делахь. إن شانئك هو الأبتر, хьа тӀехье хаьда яхар ва хьона тӀехье хаьда. ХӀана аьлча Даьла Элчан кхо воӀ хиннав, ИбрахӀим хиннав цун цхьа шу даьннача хана. Цул тӀехьагӀа ТӀахӀир, ТӀаййиб, Ӏабдуллахь, цу кхо цӀи хиннай цун, из а кхалхар, тӀеххьара цун кхалхар Къасим ва. Къасим эггара хьалха ваь хиннав йоах дукхагӀчар, из керттера жоп да из. Къасим валача, царна юкъера цхьан саго аьннад из. Маккерча, Абтар яхар, хӀа, маӀа тӀехье хаьдай хӀанз Мухьаммада, укхун болх дӀахо кхы дӀабахьа саг вац, цига чу йоах из Дала, аз укхун тӀехье еннай, хадагйоацаш. ХӀана аьлча пайхамара йоӀ ФатӀимата, Даьла раьза хилва, ФатӀимата воӀ Хьасани Хьусайни хиннав, цу шиннех ӀойоагӀаш йола тӀехье, Даьла Элчан тӀехье оал царех. Хьасан 300 совгӀа саг йоалаяь хиннав. Саг хьайоалае, цо бер Ӏодича, вот из бута а буташ иштта, но амма бакъда ши кӀаьнкагара мел иккхар цун веннав, вайна дӀабаьннаб, Хьусайна цхьа кӀаьнк мара висавац. Уж кхоккхе кӀаьнк лечкъа лезара метта висача хана, берригаш лораш нах кӀалбисачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа хьаберза а баь, царех хьаеннай пайхамара тӀехье, тахан 26 миллион саг ва пайхамара тӀехье. Укх лаьттан букъ тӀа цхьаккха саг вац. Цига кхаччалца эзар шу хьалха, ший тӀехье хьаювца йиш йолаш эзар шу хьалха дар са да веана, Ӏаязъе вӀаштӀехьадоалаш цхьа саг вац, а 25 миллион саг Ӏооттаяь, вот из да из. Из кӀалбита, цу могаш баь, цул тӀехьагӀа хьа метта оттабаьб Дала аьлча, аз айса ларбаьннар дӀахайта, кара хӀама дацарга дӀахайта, Элчан тӀехье айса ларбаьннар дӀахайта. Из жоп тохаш даьд Ӏаламнаха, аз йоккха хьабоагӀа дӀабахьа тӀехье еннай хьона. Аз кхы а ялсмален чура хьаст беннаб хьона, аз доккхий дикаш даьд хьона яхаш да маӀан чудоагӀа цун. Амма бакъда цун чу йоах цо: فصل لربك وانحر, гӀурбан дийнахьа Ӏийд ламаз де, гӀурбан урс хьакхалахь. ТӀаккха пайхамара дуккхача наьха параз хиннад из йоах. ГӀурба деш дола хӀамаш тӀекхира хӀамаш, диъ хьайба тӀера гӀурба де йиш я вай. Инкалаш тӀекхира инкале, Доаханашта юкъера етти гамаши, жийна юкъера устагӀи гази. Етти гази ши шу даьнна хила еза. Кхалдар, маӀадар ши шу даьнна хила деза. КхоалагӀа шерашка цхьа шу даьнна хила деза. А устагӀа цхьа шу даьнна хила беза, е ялх бутт баьнначул тӀехьагӀа хьалхашкара йиъ царг Ӏоежа хила беза. Из йиъ царг Ӏоежа бале, ялх бутт баьнначул тӀехьагӀа кхоачам болаш ба уж. УнагӀеи айпагӀеи цӀена а хила беза из кхаъ. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «أربع لا تجوز في الأضاحي». Диъ хьайба гӀурбан де пайдана дац шоана. Аш гӀурбан дийнна тӀа дийца гӀурба хулаш дац шоана. «العرجاء البين، بين عرجها». Ког кагбенна дале, астагӀа дар. ДӀахьажа дӀакхоалаш долаш, ший астагӀа дар пайдана дац шоана. «العجفاء البين عجفها». МуӀ кагъеннар, из пайдана дац шоана. Цамогаш дар, явно кхоалаш цамогаш дар пайдана дац шоана, гирз даьннар пайдана дац шоана. Вот из диъ куц белгалдаьккхар Пайхамаро. Цу диъ куцах йоах Ӏаламнаха, цун дегӀа тӀара дулх эшалургдолаш лазар кхийттад или маьже хӀама дӀаяьккха, масала, лерг даьккхад цун, е цӀог даьккхад цун, е думи баьккхаб цун, вот цу тайпара кусок дӀаяьккха долаш да хьайта мегаргдац, геттара гӀийлар мегаргдац, явно астагӀа дар а мегаргдац, муӀаш кагъяр а мегаргдац. ХӀана аьлча муӀаш кагъяр мегаргдац аьнна. Но амма бакъда, яа йолаш йола бугӀа, баа болаш бола ка а болча из мегаргда, хӀама дӀаяьккха яле, хӀана аьнначул тӀехьагӀа, дӀаачул тӀехьагӀа, дукха чам болаш йола цун хӀуландаь, из цунна Ӏокхетандаь, из юкъара даьккхад, из мегаш да. ХӀана аьлча дукха дикагӀа хул, цу тайпара дийча дикагӀа да аьнна тохкаш Ӏаламнаха. Цудухьа ший гӀурбан дувш дола хӀама, масала, лерг хоададеш хилча мегаш да, лерг хоададар новкъа дац. Амма бакъда Ӏург яьккха, лерга кусок яьккха, дӀа думех кусок яьккха метта хилча, хаьдда из бежана, гӀурбан дийча, гӀурба хилац цох аьннад имам ШафиӀий мазхӀабо къаьстта, но цхьаццаболча Ӏаламнаха-м, цхьаццадолча мазхӀабашка-м, кхоалагӀа дакъа лерг даьккха дийца хӀама дергдац яхаш долаш дола жопаш дикъе жопаш да, но амма бакъда керттера долаш дола жоп а, вай Ӏамал еш дола жоп а, е имам ШафиӀий мазхӀабага латташ да, цудухьа лерга Ӏург яьккхар, лерг хоададаьр а, боккъал ца де хьажа веза кхыдар шийна дола долаш. Но амма бакъда из мара кхы доаца а доацаш, лерг Ӏург яьккха, кӀезига хоададаь, зӀамига кусок яьккха дале, кхоалагӀа дакъа дукхагӀа даьккха дийца, из мара кхы кора ца доагӀе, ца а деш Ӏечул дукха дикагӀа да цунна хьадича, тӀаккха дизза гӀурба хургда цунна. Цун оагӀув из я. Из гӀурба де ловш волча сага, из гӀурба де ловш волча сага, вай хьалха пӀаьраска дийнахьа белгалдаьхар из, 10 дийнахьа мӀаьра чо е ца баккхар суннат да цунна. МӀаьра чо е ца баккхар суннат да цунна, ший гӀурба даь валлалца. ГӀурбан цунна езагӀа йолаш йола ханашта юкъера Ӏийд ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа я. Ӏийд ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа я. Цудухьа Пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وآله وسلم, къамаьл доагӀа. Ӏуйрийна ламазе хьа а вена, Ӏийд ламаз даь, цул тӀехьагӀа чу а ваха, гӀурба даьр вий, из аз бахьаш бола никъ бахьаш воагӀаш. Из вай суннат леладу шоана цо, но гӀурбане хьавалехь, устагӀа бийначунна-м даа дулх мара кхы хургдац цунна, гӀурба хилац цунна. Амма бакъда хаьдда къамаьлашта юкъе къамаьл дац, цудухьа малх хьалкхийчул тӀехьагӀа гӀурбан ха хул. ГӀурбан ха хинначул тӀехьагӀа, Ӏа ламазе хьавалехь, Ӏа гӀурба дийча, гӀурба хул хьа, йоах имам ШафиӀе, гӀурба хул хьа, но маьл кӀезигагӀа хургба хьона. Маьл дукхагӀа хилийта хьавале, Ӏийдане чу вахачул тӀехьагӀа мара гӀурба ма де. ГӀурбан дийна долаш дола хьайба, гӀурба шин тайпара да: парз гӀурбеи суннат гӀурбеи. Парз гӀурба яхар малагӀа да? Лакха волча Даьла духьа укх шера гӀурба дергда-кх аз аьнна назар даь хьатӀаэц Ӏа. Лакха волча Даьла духьа е латташ долаш дола хьайба гӀурбан дергда-кх аз Даьла духьа, оал Ӏа. ТӀаккха из де парз хиле ӀотӀакхоач хьона гӀурба. Из дан дийга мискача наха сагӀийна дӀадекъа деза. ТӀаккха сага дӀа-хьа кхачийта йиш йолаш вац хьо из. А дӀахо долаш дола гӀурба, Даьллахь, хӀу леладу, е устагӀа гӀурбан ийца воагӀа со, хьа вохкал да, устагӀа гӀурбан ийцабар, Ӏа аьнна аьнна парз хилац. Из суннат гӀурбашта юкъе чудоагӀа, из бийна а бийна, хьо йисте ваьлча ши дакъа да вай цунна. Данза ваг воацаш дола дакъа, эггара дозагӀа долаш дола дакъа, юкъера дола дакъа, кхаь дакъа да-кх вай цунна хӀама. Данза хьо ваг воацар, цхьа кусок сагӀийна яла парз да ШафиӀий мазхӀабе. Цхьа кусок сагӀийна яла парз да хьона, цхьан сага якъал, цхьан сага вузал, масала, ах кила аргда-кх вай цох. Оаркхочу Ӏочуйолча кхоалагӀйолаш цхьа кусок Ӏа сагӀийна йолча, юхе дисар хьайна цӀагӀа дита а даа йиш йолаш ва. Но эггара дозагӀа дар, хьайнеи хьай цӀен нахаи беркатан цхьацца кусок кхелла а кхелла, деррига сагӀийна далар да. Цул дозагӀа хӀама хиннад. ХӀана Даьла Элчано фу деш хиннад? Дихк хьа а даьккхе, дихк шийна дуаш хиннад, вож дулх деррига хӀама сагӀийна дӀалуш хиннад. КхоалагӀа дола дакъа кхаь даькъе устагӀа бекъар. Цхьа дакъа дӀа а дихьа къеча наха сагӀийна денна, шоллагӀа дола дакъа дӀа а дихьа гаргарча наха, бӀаьхий нах бале а совгӀата а денна, кхоалагӀа долаш дола дакъа хьай цӀагӀа даа. Из а юкъе дола дац цу доакъашта юкъера дакъа да. Но амма бакъда Ӏа цунах хӀуннагӀа дой а, е гӀурба Ӏа хьадарца дади, гӀурбан маьла юкъе чувахав хьо. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, гӀурбан оаш дувш дола хьайба дика хилийталаш, хӀана аьлча кхоалагӀа доагӀача къематден чухь цун баргаш а, цун муӀаш а, цун цӀока а тӀехьа, цун чо а тӀехьа мизан тараза узаргба шоана из. Оаш гӀурбан дийна долаш дола хьайба цӀока тӀа мел баьлла чо боараме АллахӀа дика дӀаяздаьд шоана, аьнна, Пайхамара цӀерагӀа цун къамаьл доагӀа. Цудухьа шке гӀурбан кийчъялар деза хӀама да. Из гӀурбан ший урс хьакхар дезагӀа да. Масала, хӀанз дӀа вайцига цхьацца хьайийла бойнаш моттигаш я. Хьо дӀатӀавахачул тӀехьагӀа гӀурбан хьаде аьлча, Ӏа нигат дий, царех саго урс хьа а хьакхе, Ӏа туллаш гӀурба хул хьа. Но амма бакъда дӀа а ваха, Ӏайха урс хьа а хьакха, цул тӀехьагӀа царга тулдайта, хьайна дукха чу деш, иштта деш дикагӀа да хьона. Кераста сагага даийта йиш яц шоана гӀурбан дийна долаш дола хӀамаш тӀаккха, хӀама кераста сагага даийта йиш яц шоана. Кераста сага сагӀийна дӀахьадала йиш яц шоана цун цӀока а, кхы а йолча хӀама. ЖӀалега даийта бокъо яц шоана. Цо хьаяха йолча тӀехкаш юстар, цхьаннахьа бӀеха моттиг йоацаш, да юстар Ӏояхкар, лаьтта йохке дикагӀа йолаш йола оагӀонашта юкъера оагӀув я, хӀана аьлча цул тӀехьагӀа бусалба наха урс хьакха долаш дола хьайба дий, цар тӀехкаш бусалба жиний даар да, вай вежарий бусалба жиний даар да из. ХӀана аьлча Даьла Элчанна тӀа а даьхка: «Я РасулаллахӀ, кхача бац хьона», аьнна, цар малагӀа кхача ба оаха. Бусалба наха урс хьакха долаш дола дулх дий, цар тӀехкаш жиний кхача ба. Из дулх вайна чам болаш долча тайпара, из тӀехкаш царна чам болаш, иштта цар дуаш дола кхача да уж, цудухьа шке уж лораяр. ХӀана аьлча хьа дина вежарий ба уж. Бусалба болаш, ламаз деш, марха кхоабаш, Даьла уж дукха везаш, хьажол деш, Даьла овлияаш бовзаш болаш, Даьла овлияаш тӀехьа болаш болаш, дийнахьа-бийсанна Даьла хьоахавеш болаш, ва Даьла хьоахавеш метте хийла наха тӀа а доагӀаш, латта а латташ, халкъ да жинаш яхар. АллахӀа просто бӀаргадайтац из, кора оттаяьй цар. «يرونكم من حيث لا ترونهم», йоах Дала. Жинаш шо бӀаргагу, шоана уж бӀаргагуц. Тахан адамий, жинний долаш хилар, адамий жинашка Даьла Элча Дала вайта хинна хилара, уммата барт тӀа йолаш йола оагӀонашта юкъера оагӀув я, гӀурбан дийна долаш дола хӀама, хьакъикъа дийна долаш дола хӀама, бочагӀа да хьа, кхы а бочагӀа да хьа из. Из оагӀув теркалъе еза цох. Рузбане, гӀурбан хьавоагӀаш вола саг, Ӏийдане хьавоагӀаш вола саг Даьла хьоахавеш вар. Ӏийдане хьавоагӀа саг Даьла хьоахавеш вар. Цу дийнахьа сагӀа далар, къеча сага, мискача сага, дийха веннача сага цу дийнахьа сагӀа далар. ХӀана аьлча Даьла Элчано Ӏийда дийнахьа ма деш хиннад аьнначул тӀехьагӀа, хьехам бе моттиги, сагӀа ле аьле амар ди, цул тӀехьагӀа араваьле, кхалнах хьабехал аьле, кхалнах хьабехке юртара. Цу кхалнаха хьехам бе, сагӀа ле аьле, ший хьакхессе, хӀама Ӏокхессе, царгара сагӀа гулдайташ хиннад цо. ГӀалакхаш а, гӀозарч а, кач а, зӀанараш а, хӀамаш Ӏогулъеш, цул тӀехьагӀа дӀа а яхке, къеча наха дӀа-хьа а луш, иштта болх лелош хиннад цо, хӀана аьлча кхалнаха кӀаьнк цхьан дийнахьа ва кхалнаха жожагӀате бӀаргагойтар шоана шийна Дала. Шо дукхагӀа дайра шун жожагӀате чу. Я РасулаллахӀ, хӀана да из, йоах кхалнаха, хӀана да из? Яллахь, шун кадар дукхагӀа долаш да. ХӀана аьлча кхалнаха къинош де моттиг дукхагӀа гучайоагӀа йоах. Кхалнах количество дукхагӀа ба. Цу маӀан тӀа да уж, кхалнах мо ба маӀача наха яхача маӀан тӀа дац уж. Цудухьа шке шо дукхагӀа дар, оаш сагӀа дукхагӀа телалуш кхы. Цудухьа шке кхалнахага шоашка йолаш йола хӀамаш, духхьал ший мара йоацаш йолаш йола, ший лергагӀа йоахка гӀалакхаш, ший пӀелгагӀа доахка гӀозарчаш, пхьарсагӀа йоахка браслеташ тӀехьа, уж сагӀийна Ӏояхкай царга пайхамаро. ХӀана? Уж кӀалхарбаха кхоана боагӀаш да къематдийнахьа. Ӏийда дийнахьа Ӏа дешал тӀехьа АллахӀ дукхагӀа воккха хьо, АллахӀ боккхагӀа маьл да хьона. ХӀана? Цу дийнахьа, цу ден Ӏа лерхӀам бой, АллахӀа кхийрачарех ва хьо, йоахар Дала тхьовра. Вай хьадоаладу аят дар: «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Цу тайпара дола хӀамай лерхӀам баьр Даьлах дукхагӀа кхийра хилар белгалонашта юкъе белгало я. Лакха волча Дала вай гӀурба къоабалдолда, Дала Ӏийд къоабалдолда, АллахӀа гешт даьчарех долда вай, Даьла Элчан никъ бихьачарех долда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.